una milonga maltrecha, epílogo con guitarra vieja y verdades sin peinar. Prendí la radio y esa melodía dulce y tristona, con gusto a tango recién parido en la esquina de agridulce y remembranzas, me agarró de sorpresa, me agarró el viejazo y me agarró entre mates, algún pedazo de torta frita dura como tamango y los recuerdos colándose como Juan por su casa, sin golpear, sin permiso, pero con ese perfume a tarde de lluvia y ropa secándose donde se puede. Ahí estaba yo, en pantuflas mentales, dejando que la vida se me pasara en cámara lenta, como si los días se hubieran dado cuenta que no vale la pena correr. Pensé en los gurises, en los hijos que ya son padres, en los nietos que me miran como quien mira un farol de la esquina, y no alumbra como antes, pero sigue firme. Pensé en las noches con vino, en los poemas arrugados al fondo del cajón, en los partidos de fútbol donde todavía alguien grita mi nombre, aunque sea para que me siente. Y me reí solo, porque hay algo lindo en ser recuerdo vivo, en seguir siendo aunque ya no se me vea tan seguido por la cancha, ni por las discusiones donde antes me dejaba la voz. La radio seguía sonando, una milonga maltrecha, con la voz cascada de algún cantor que supo tener agudos, pero ahora canta bajo para no asustar al corazón. Me dieron ganas de escribir, pero no por arte, escribir por necesidad, como quien riega una planta vieja que todavía da una flor cada tanto, y escribí esto, no para dejar legado, más bien para no olvidar que alguna vez fui hijo, padre, poeta, torpe y un poco feliz, o al menos dignamente triste. Apagué la radio, quedó un silencio de esos que no incomodan, y mientras el agua del termo ya no hervía, me dije, Rubén, capaz no llegaste a donde soñabas, pero mirá todo lo que juntaste por el camino. Y me sirvió, no el mate, sino el pensamiento. Así se termina este verso. Así se baja el telón, sin aplausos, pero con ganas de quedarse un ratito más. Como en esos cumpleaños donde ya no hay torta, pero queda la charla.